Welcome back to my channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu bagi kalian yang di sana. Semoga dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya robbal alamin. Oke guys, jadi di video kali ini aku ingin nge-review suatu produk yaitu obat batuk. Obat batuk ini tuh baik digunakan dari bayi sampai dewasa. Apa sih obat batuknya? Oke, yaitu Listerine. Jadi Listerine ini tuh memang obat batuk udah dari zaman dahulu kala ya kan. Jadi memang dari aku kecil juga aku suka dikasih ini. Nah ini tuh apa ya, menurut aku tuh harganya worth it, juga obatnya juga sangat efektif banget gitu kan. Kenapa aku bilang efektif? Karena Arsi itu kemarin tuh kan dia batuk udah 2 hari apa kurang lebih 2 hari lah, dan setelah itu tuh stok di rumah lagi habis gitu kan. Jadi ya udahlah aku pakai yang alami aja dulu gitu, seperti apa sih, kayak makan sup ayam itu kan, apa ya, sup ayam itu dipercaya bisa meredakan flu gitu kan. Jadi terus apa sih, aku lihat dia tuh kayak nggak sembuh gitu. Terus ya udahlah aku inisiatif buat beli obat kan, terus langsung OTW deh beli obat ini Listerine. Dan ini tuh aku beli harganya 22.000. Menurut aku sih untuk harga segitu dengan kualitas worth it ini itu sangat terjangkau ya. Dan ini tuh kemasannya besar juga sih, kemasannya yang 110 ml. Nah, di sini tuh terdapat tulisan membantu meredakan batuk dan melegakan tenggorokan. Dan juga terdapat ini tuh label jamu. Jadi ini memang sih kayak jamu gitu, semacam herbal. Apa rasanya juga mirip-mirip sih sama tolak angin. Dan ini juga komposisinya diantaranya terdapat jahe merah, daun mint, dan juga kayu manis, dan masih banyak juga sih komposisi lainnya. Nah untuk dosisnya sendiri di sini tuh nih, dosisnya itu kalau dari bayi nih ya kan, dari bayi 2 kali sehari per setengah sendok teh. Untuk anak-anak 3 kali sehari 1 sendok teh, dewasa 3 kali sehari 1 sendok makan gitu. Jadi dan jangan lupa sebelum diminum ini tuh baik dikocok dulu ya gitu. Ada saran di sini nih, kocok sebelum diminum gitu. Nah oke, kita unboxing dalamnya. Tuh kemasannya tuh kayak gini tuh. Rasanya mintnya itu apa sih, hangat gitu di tenggorokan guys, enak. Oke, segini aja video dari aku, semoga bermanfaat bagi kalian. Salam sehat selalu bagi kalian yang di sana, dan jangan lupa jika kalian suka dengan video aku, jangan lupa kalian like, subscribe, dan komen. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.